Ahih leh i hunte sawt mahmah khin phial ta leh zong, i hun neihsa mah i paito hong kul ahih manin ah, kinawh khah takin ah tuni i thute kento ding hi hang cih tua thu masa penpen in ah gen nuam hang in. I hunte i ciang a khawl in ah ciah vingveng leng zong kicing, i kha zong tai khin, i taksa zong tai khin ahih manin, ahi zongin tua Pasian kammal lo tawh hi thei lo ahih manin tua tuni in ah tomcik khat hanthotna kipia nuam hi hang. A masa pen in ah Lai Siangtho sim nadingin ah Piancilna a lian 4, a neu 3na pan hong simsuk ning ei. Tua hun sungin Khai in lei pana piang gahpiakna Topa tungah paipih a, Abel in a tuu hoih, a tuuhon tacilte le a salim cite paipih hi. Topa in Abel le ama piakna thusim a, ahi hangin Kai le ama piakna thusim lo hi. Tua ahih ciangin Khai heh mahmah a, a mai sia hi. Topa in Khai tungah, "Bang hangin nang heh a, bang hangin na mai sia ahi hiam? Limtakin hih lecin nang hong kisang lo ding ahi hiam?" Bang khat sim lai ni. Luka a lian 5 a neu 4. Luka a lian 5 a neu 4. Thuhilh a tawp ciangin Simon kiangah, "Tui thukna lamah na gunkuang hot inla, na ngen tawh ngasa khuh in," a ci hi. Tua ciangin Simon in, "Sia aw, tuzan thapai ngasa ka khuh hangin khat zong ka man kei uh hi. Ahi zongin khuh in nong cih leh ka khuh ding hi," ci-in a dawng hi. I simkhiat kammal i tan ciat in ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah i thulu dingin ah ka deih ah, thumanna ah lawhcinna om hi. Maw, tua i topic dingin ah, a dang khempeuh i ciamteh kei zongin ah, thumanna ah lawhcinna om hi cih tua tuni in ah i ciahpih dingin ah deih hang. Dina sanggamnu Vannu in ah teci hong pan ciangin ah, tampi tak ka lungsim sungah hong kituh om hi. Tuni in ah hih tengah om a diakdiakin ah ko na sia zaw deuh teng uh ci pongmawk ni maw. Sia Mang hi ta leh, Sia Mang Pu hi ta leh, Sia Thang Bu hi ta leh, Sia Pai zongin ah, Sia Sangpite a kipan, hih lai Lai Siangtho sangkah khempeuh ci ni ei. Lai Siangtho sangkah khempeuh, ei mi limlim India Lai Siangtho sangkah khempeuh a tamzaw Mangpau theihsa India tung kuamah om lo hi ei. Ka theih tektek ka khuapihpa Sia Pau Khai Lian bang Delhi ah Grace Bible College a kah laitakin a tuntung lian a, a siaten bang ci hiam cih leh, bang hi ta, Paden pau va khak in a cih pen thei lo ahih ciangin singkhuah khat la phei hi ci a, ama gen tektek ahi maw. Paden pau khak ding pen singkhuah la a cih pen ngaihsun leng kituak hiau lo ahi ve. Maw, kituak vet lo. Ei zong paito ngeingai, i siaten hong hopih. Dena Vannu cih banga yes or no thei a, yang tua a zat nading mun zong thei tuan lo. Mun khempeuh yes cih ding lai lo, mun khempeuh no cih ding lai thei lo. Tua thu ka lungngaih ciangin ah Pasian hoihna a lamdanna thu a gen nuam ka hi hi. Pasian in minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. Tuni in ah hih lai-ah kong din ceca uh hang, a pil pen, a siam pen, a thei pen cih tawh hong ding hi loin, tawmkhat teci panna tawh thuah pak leng. Maisua kum 9 ZBCM i missionary sem in ah ka om ciangin ah, hih America ten ah economics tawh kisai ah sum lei sum zuakna hong khak uh ciangin ah suangkhuk peuhmah tam tung hi. Mautam bek tung na sak uh leh suangtam zong a tung ngei hi maw. Muko a teng kilei lo, maisua teng kilei lo, a suang piang ta leh a zuak ding om lo. A market om lo suak ve maw. Tua bangin a suang hong kia, bangci a suang manpha, ruby a kici, a zuak nading hong om vet loh tak ciangin ah, suangkhuk ah suang sem ta le uh, a tung kahto ta leh a zuak nading om lai man Topa'n kikoih cip. Khasum sangte zong sang nawn lo, suh ngahte zong ngah nawn lo. A ngah nawn lo tak ciangin ah suangkialpi hong tung hi. Suangkialpi hong tun ciangin nuntak haksa lo mah, haksa lo mahmah ahih manin ah, antang ip khat in tu laitak tui cin hangin ah, i khua lamah tui cin hangin ah 30,000, 40,000 man. A teng a man zong om ding. Maisua tua laitakin ah antang a lim lo penpen 50,000, 60,000 a lei hi ung ei. Tua man ka nuntakna haksat luat tak ciangin ah, kha giat sung vilvel, tai 10 le tai 5 pan kilei in ah, kan huan nading uh meihol ip nih pua ngei hi ngei. Hih thu ka genteh ka phawk thu tampi tak om kha pahpah in tua hong maisak un la maw. Kha giat sung vilvel, tai 10 le tai 5 panin ah kini leh lianin ah meihol ip nih ta ka puak teh khatvei bang khuasung tun zo loin ah ka tansa hong tai-in dingcip lak tu thei nawn lo. Tua leh ka lawmpa ka puakpih pan ah va ciah vingveng in ah tuate hong dawn kik in tua khit tak teh kei inn a tung zo hi pan. Neu a kipat siapan ka nuntakna hong thei pen in cin hiah suan note pawl tawh, neu a kipat hakkol a pua ngei khol lo pawl hi ing kei bang. Tuate vaimim tawh zong a khang khia khol lo pawl hi ung ko pawl hiah siapate pawl. Vaimim pen lim lo lo pen tua tawh khang khia khol lo, buhsih tawh a khang khiate hi ung. Hakkol tam puak ngei lo khat in ah, hakkol puak om ciangin ah khatvei bang, Maisua pen pawlpi 26 phai ve. Kachin, Wa cih khawng, Lisu cih khawng, ei Zomi mah zong tampi tak om. Khalkhate i upapipa U Tan Thun a cihpa pen Mandalay ah nidang a BSc tawh tekatu a man masa hi ve. Mipil mahmah khat hi. Khatvei bang ka meihol pua ngeungeu in pai ngeungeu in ah, ip nih kipua hi lian ah ciang a zong zang tuan lo maw. Tua leh tua Khalkhapa U Tan Thun in ah, U Tan Thun ken mu masa zaw. Amah pen Khalkhate i president pa hi in ah, ken mu masa zaw. Mu masa zaw ka ciang hong muh ding hun lo ka ciang a hem pai kai ve. Ka hem pai leh aman hong mu veve. Aw siapa, nang meihol a tua hi gige maw. Hong ci-in a thaite hong paisuk in antang ip khat hong leisak a hi tua U Tan Thun a cih pan. Tun piangta in ah Mandalay ah tulaitak Mandalay ah teng uh hi. Tuni-in ah hih thu ka gen nopna bang hiam cih tak ciangin ah, den a vannu teci pan pen tha ngah lua kai ve. Ei teng khempeuh America leitang i tun theih nadingin koi pan ei kipan? Na sumbawlna na tuahsiat hun tampi tak om ding hi. Na lo khawh singpuan na tuahsiatna tampi tak om ding hi. Pasian gam le linin na i sepna ah zong cimawh mang banga vula i hun om tampi tak om ding hi. Dam lo zaw khalin i om hun tampi tak om ding hi. Hih ciang hong tunpih i biak Pasian minthanna, pahtawina khempeuh tang hen la, hih lai om khempeuh zong mailamte sangin a sang zaw dinmun ah a om lai dingin ah Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Tuni-in ah i dinmun nakpi takin lungngaih ding kisam. A diakdiakin ei Zomite i kisaktheihpih ding lungvuak khat zong leitungah kei bang a mu lo hi. Sumteng 70,000 bang ka neih bang kisaktheih ding kei bang ka mu lo, ka muh khat zong om lo hi. Pil lua kisen a kui tungtuangin gua bangin lei ka ban zongin ah ka kisaktheihpih ding kei bang mu lo hi. Denin ah Sia Thang Nu makaihna tawh huhna khawng i don teh tampi tak ka lungsim sungah hong zo thu khat om hi. Noteng Zogam in hong lam hi. Noteng Zomite in hong ngak hi ung ei. Nidangin ei teng khempeuh Kawlgam om ngei hi hang. I zi maw, i pasal maw, i ta maw, i kua maw, i mak maw, America tung ngei khin hi. Hih panin ah dollar 50 hong khak pen i nak nuam lua kisam, i nak vang gol tuam hi. A telsiam ding Topa'n thupha pia ta hen. Tuni a huhna na puakna uh hangin tua thu pen siapa khin khat vei gen khin hi. Singapore ka pai lai-in ah Palian Hang Khan Lian tawh vakvak in ah mawtaw tuang kawm. Tua leh tua amau Singapore a tungte, tuate no gamdang a tungte, Australia te, Australia ta, Korea a tuamtuamte a tungte kiangah i Zomite in huhna hong nget ciang no bang dia khat veivei hang thei nai vuam ci kai ve. Palian Hang Khan Lian kiangah maw, bang hang thei nai vuam ka cih leh, Tua na cih mawk pen hang mah lo ding maw, amah bel a kam ahi bakbak hang a, a lungsim hoih bilbil in maw. Hang mah lo ding maw, ko i Zogam aitang ah gamdang tung hi lo pi ung. Ko mimal a tung hi ve ung, hong ci ve, Palian Hang Khan Lian in maw. Tua le ken bang ci dawn ka hiam cih leh, Palian aw, tua na gen pen ahi tawh a kibat hang hi khin lo. Gamdang na tunna pen limtak ngaihsun lecin, i mipihte in Pasian nang hong tungsak ahi lam phawk lecin, i mipihte in gamdang a omte bangbang hi ta le uh cin, nu bang pa bang a hong ngak ahi lamtak phawk le uh cin, na thau sial vet lo ding ka ci ngiat ka hi. 50 na piakna uh, 10 na piakna uh tawh mi khat nungta cih pen Jesu dan ahi hi. Topa'n thupha piaksak ta hen. I Lai Siangtho sung i simna ah, Piancil Lai Siangtho sungah Kain le Abel om in, tua Kain le Abel tenah biakpiakna pia tuak uh a, a yang biakpiakna a piakna sung uah i theihsa bangin Kain a kisang lo, Abel a kisang. Bang hangah Kain a kisang lo a Abel a kisang hiam cih leh, tua biakpiakna sungah lungsim takpi le a limci pen, a hoih pen tawh biakpiakna Topa'n sang hi. Tua thu pen a biakinn sung lianah ka gen aih lo ang, Zangkong ka paite ka gen theih thu khat hi. Tun tung sangah praise and worship team ten nakpi takah praise and worship hong bawl in, phatna le biakna. Hih sungah i tel ding a bang ciah, phatna sungah biakna om maw? Biakna sungah phatna om, phatna sungah biakna om, biakna sungah biakna om, a ve teng kikhen thei lo. Tua pen i tel ding maw? En bel a phatna praise and worship khawng i man tak ciangah a biakna khawng a man khit dan a kituat in, i ut i nuam a thang len i ve, tua pen hi lo. Maw, na biakna sungah phatna om, na phatna sungah biakna om, na phatna sungah biakna om, na biakna sungah biakna om, ahi lam pen i tel ding nakpi takah deih ka hi. Late laigelh panah lungsim tamzante simmawh la honkhia, lungsim tamzante biakpiakna a sang Pasian ci hi. Praise and worship sa deih takah Pasian pahtawi a phat a na lasa a na kun a na ot laitak pen siang gen mahmah ci leng biakpiakna phatna man pen hi. A telsiam ding Topa'n thupha pia ta hen. Tua i man ciangah sumpi khawng dongin kaikhawmin thu khawng zasak cih lelbel i kisil khit ciangah sathau nuh dan hi le lai ve. Maw, tom gen mahmah le. Ong si khawng kinuin tuate, zimui khawng kikapin namtui veuveu ci ve maw. Tuate a kipsakna dan a hoihsakna. A taktakah biakpiakna, biakna le phatna le pahtawi le ci ve tua sungah a kihel hi gige hi. Tua pen tuni-in ah nakpi takah i theih ding. Tua pen biakpiakna sungah, biakna le piakna sungah bangci dih a, limci takah biak kul a piak kul. Guai, Pasian i theih ma i pu i pate zong dawi a biak ciangah sumtawng dawi thuihna ci khawng mai maw, inntual dawi ci khawng mai ve. Tua inntual, inntual bel hi sang kei maw. Inntual maw, inntual dawi a biakna ding le sumtawng dawi a biakna ding pen a limci lo kingah lo. Dawi nangawn a limci deih hi lian sa mai maw. Amah zong a hai nai sang kei ven maw, a limci mahmah man deih sia hi ve. A limci lo na piak leh tua sumtawng a na dawi thuihna pen kisang lo. Ka ngaih luang kisa lawmte ki, li taitai na um khiam ning maw. Sumtawng a a dawi thuihna pen a limci pia kei leh kisang lo. Inntual le ong tua bang na a limci kipia kei leh kisang lo. Tua hi ciangah hih Abel le Kaina i biakpiakna sungah a gen mah bangin Abel a kisang bang hang hiam kicih leh a tute sung pan a limci penpente mah tawh biakpiakna pia hi ci. Tuni Topa bia ding, pai ding le phat ding le pahtawi dingah i pai ciang i lungsim khempeuh, i hihna khempeuh, i siamna khempeuh, Topa ding a limci khempeuh tawh biakpiakna le phatna i piak pen Topa in hong sang ahi hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tunin na biakpiakna pen na lungngaih kisam hi. A thu le la va pai in biakinn khawng va tu lel cih pen kitu thei mah zong kipai thei mah. A yang tua tawh lungkimna kingah lo. Tua pen nambat khatna i tel ding tua deih ing. Nihna bang gen nuam ka hiam cih tak ciangin tua Peter Lai Siangtho sungah, Luka Lai Siangtho sungah i sim. Hih mun ka sim ciang ka thangah mahmah pen bang hiam cih leh Peter gunkuang Topa Jesu in kawm in ah, dena i gengen, i khem khawng, i crusade khawng a bawlbawl ahi ve Topa Jesu in. Mipite in Pasian thu, Topa Jesu thugen za nuam lo mahmah in nekcip uh hi ci ve Lai Siangtho sungah maw. Tulsa ZBCM te vai zawzen ahi ve. Maw, ahi na. Ei teng khempeuh Pasian thu ngai nuam lo a kinek kei ta ve tun maw, a kinawh ziahziah ta. Tua pen Jesu in a muh tak ciangin ah thupi sa aw, hihte pen thu khat gen leng hoih ding hi ci a lungsim sungah om in, Peter te i gunkuangte la-in ah Peter kiang tawm khat va hot phei dih o ci-in mipi tawh a kigamla deuh ah Topa Jesu in crusade a bawl ahi tua munah. Crusade bawl kei, thu gen ziahziah, awng ziahziah. Bangzah piangthak, bangzah piangthak lo bel Lai Siangtho sung gen lo ahih teh kei zong gen thei tuan keng in maw. Tua munah i theih ding bang deih ka hiam cih leh, Peter pen Topa Jesu i crusade sungah kihel lo hi ding hi cih pen kimu thei ve Lai Siangtho sung sim leu cin. Tua bangin Topa Jesu in thu a gen khit ciangin, a man ciangin Peter kiangah pai a, na ngen a thuk lamah khuh in. A man khit teh Peter kiang pai teh tua sung Peter in thu na ngai lo ngen khuh ci nai ding ve. Ahi na. Ahi na leh. Kal nih sung sangsia ka sep leh sangsia bang suak dekdek zen hangin maw. Sang na pang muang mu phial kai ve leh. Sangsia sep zong nop tuak sang in maw. Sangsia numei peuhmah a pasalte pen sang na pang uk a uk ci lian in maw. A man liam lo thei keng in. Siamate hong zong a pasalte uh zato kahpih thei cia ve maw. Tua hi in ah Peter in ah Topa Jesu i thugen ngai loin a man na sa na khuhkhuh hi ding ahi ve. A thu limtak na na ngai na sim leu cin a Lai Siangtho maw. Topa Jesu in ah gunkuang pan thu a hilh khit ciangin paikhia a, Peter kiangah na ngen a thuk lamah pai. Direct a cih theihna pen Peter om le tua ci thei khol lo ding ahi ve. Maw, tua tak Suanno biakinn sungah ka thungen a ngaingai kim lai pen va pai phei ding ah biakinn a puak ka tun ciang na ngen a thuk va pai ci pa saisai om thei lo ahi ve. Amah na om khin cihna biakinn sung om lo cihna ahi ve. Topa Jesu thugenna lakah Peter kihel kha lo. Topa Jesu thugenna lakah Peter kihel kha lo ahih manin ah zan thapai in ama mihing hanciamna tawh ngen khuh in, ngen vawk in sanga vai ta leh maw, lawhcin lam vet lo lian e. Hi mah maw, hi mah lo maw, sanga vai kici mai lo maw. Ko ngen pai cin tua bek ken man sa lo, ngen vawk a ci pen man a sa lian maw. Man ci takah ngen vawk hi lian ahi ve. Deihtakah Topa Jesu pha lo a, ama hanciamna tawh ngen zan thapai vawk ta leh maw, sanga vai ta leh man kikeuh lo. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu kihel kha lo. Topa Jesu kammal pana thusuak, Topa Jesu kammal pana a gingkhia kammal tawh nungta lo ahih manin lawhcinna om lo hi. A telsiam ding Topa in thupha hong pia ta hen. Topa Jesu in ah tua teng a gen khit takteh na ngen a thuk lamah pai in. A taktak a hih a tangthu bel gen ni ci leng, Peter pen amah ngen tawh ngasa tawh a kivak ahi ve, a zi a tate a vak maw. Tulaitakah eite company khawng i sep dan ah i zite vak dan hi lel ahi ve. Amah nih haksa lo. Ngasa hi lam om in ah hi lai om lo in, hi ci pai in ngasa tua ci pai in a tel lua, a nak expert lua ahi ve mah. A hiang ci le sa tawh na sep ciang lawhcing lo. Tua munah den a i gen Topa Jesu in ah na ngen a thuk lamah pai in a cih takteh, ei khong kei bang hi leng bel mangpak khol lo ding ahi ve, kei zong a bang ci dia a thumang lo pawl ka hi cia maw khat veve. Topa Jesu aw, tuzan zan thapai a ngen ka khuh mawk a, a bang kiman kikeu lo, bang ci mawk ding, ei bang hi leng nial kha ding ve. A hiang Peter in bang ci, Topa aw, pai in nong cih ahih leh ka pai ding hi a cih tak ciangin ah Topa Jesu kammal pana a gingkhia kammal tawh thu manganna a sep ciang Peter in lawhcinna ngah hi. Halleluiah. Tua pen tuni-in ah thu um mimal khat ciat in i tel ding pen thupi ka sa hi. Ei thu tawh i gamtat a, ei thu tawh i kalsuan ciang honpi khat bel kipai thei mah, kisem thei mah. A hiang lawhcinna gil taktak pen Topa kammal lo tawh kilawhcing thei lo. Tua pen tuni-in ah Tulsa om ZBCM pawlpi a neu pen pan lian pen dongin i tuntun i banban ah i mangngilh loh ding pen nakpi takin ah thupi ka sa hi. A thumna ah Samuel masa lian 15 a neu 3 pan 10, 12, 17, 22 sung en leng Topa thuman lohna ah haksatna a omna tomcik khat gen nuam lai ing. Saul kumpipa pen Pasian in ah a cih bangbang a sem dinga a sawl ahi ve. Amalek mite va do inla, a neu pan a lian pen dong ganhing cih bang om lo, a vekpi sihsiat in ah that gai in. Tua pen Pasian thupiakna ahi ve. Sawlna. Ahi hang Saul kumpipa in Amalekte a va do tak ciangin ah bang thu hong pia hiam cih leh, zo mang kei ahi hang bang ci hiam cih leh, bawng hoih, bawng hon a hoih pawlkhat, tuate tuu hon a hoih a limci pawlkhat pen that loin ah hong paipih. Hong paipih takteh tuate pen aman thukhual lua e. Thukhual lua e ciangin ah khempeuh pen biakpiak nading a deih ahih manin ah tuate hong paipih. Ahi hang Pasian thupiak hi lo tua. Tua khit takteh siampi Samuel in ah hong dawnin tua kimuhna vua, kihona vua bang kammal zang uh hiam cih leh, a bawng hon teng tawh hong pai a, tuu hon teng tawh hong pai a ciangin ah, a taktak a siampi Samuel in ah tua pen a zak ding hi lo, om kei leh za lo ding, ahi a om ahih ciang za. Samuel in ah bang ci hiam cih leh, tua ka zak a ham bawngte le tuu honte koi pan a na ngah hiam? A cih takteh Amalek mite ka dona pan, ka zawhna pan a lawmte pawlkhat in ah biakpiak nading a Topa a kiangah biakpiak nading a hong paipih uh hi, a cih tak ciangin ah siampi Samuel in ah bang ci hiam cih leh, dena sanggamte teci pangte hong gen maw? Biakpiakna le thumanna koi thupi zaw hiam? Biakpiakna pen thumanna zahin Topan deih ahi hiam? Thu a man loh manin ah Pasian in Samuel tungtawn pen bang gen hiam cih leh, kumpi dingin Saul ka koih pen ka kisik hi. Piancil Lai Siangtho sung mah mihingte ka bawl pen ka kisik hi. Tuni-in ah ka gen nop ah bang hiam cih takteh, Saul kumpipa in ah Pasian ciam bang, Pasian gen bangin ah gamta in, that ding a kisik peuh that hen la, hawi ding a kisik peuh hawi hi leh, a kumpi hihna panin ah a za thu kilo ding a, Pasian sawlna bangin gamta leh, a maban a limci zaw ding pen Pasian sawlna bangin ah a gamta loh manin ah a kumpi za thu kuama theih loh kalin ah Pasian in na na phiu a, a maita aitang dingin ah David sathau kim. Tua pen tuni ka gen nopna bulpi ah i thuduak ka gen mah bangin ah Pasian thu manna in gualzawhna le lawhcinna hi cih pen tuni-in ah hong pai mimal khat ciat in i tel ding pen nakpi takin ka deih kammal hi cih tua tuni-in ah hong pulak nuam ing. I genna tungtawn in thakin ah Topan thupha hong piaksak ta hen. Hi in ah hehpihna tawh siapa in ah hun khak na hong neihsak ding ahih manin ah i vekpi in ah dingto in ah ka la deih mahmah. Hih lai kong tun ciang ka zak pan maw, Nobel Praise and Worship la khawng na na saksak uh in, music tumte zong in ah, Praise and Worship makaite na zong hehpihna hong kahto in ah, hih la ding khawm in i vekpi in sa ziahziah khawm ni in ah, na omna nuam a cih maw, Topa omna nuam ahihna i lungsim takpi tawh sa in Topa maipha zong khawm in ah, tua khit tak ciangin ah i hun khakna siapa in ah hong neihsak dingin ah Jesu min tawh a cial hi ni. Hello. Nang na omna nuam cih pen nei zaw hi. Topa a umte dingin bangkim a hauna hi. Itna ah zong itna lian semsem. Zawnna ah zong hauna thupi pen. Topa a neite a ding. Nang na omna nuam, nang na omna nuam hi, Topa aw, ka siang ua hong om in. Nang tawh tonin pai leng, bangkim a muanna, Topa na omna nuam hi. Lemna le muanna gam zaw Topa neite hi. Huanna le kidanna om ngei lo. Ei a dingin i gam a dingin damna, Topa a hong om ciangin. Nang ua hong om hi. Nang tawh tonin pai leng bangkim ah muanna Topa na omna nuam hi. Sum le pai, hauhna, pilna, siamna le sannate man nading om lo na om lo leh, hinna khempeuh sangah manpha zaw Topa na om le nuam hi. Nang na omna nuam, nang na omna nuam hi. Topa aw, ka siang ua hong om in. Nang tawh tonin pai leng bangkim ah muanna Topa na omna nuam hi. Nang na omna nuam, nang na omna nuam, nang na omna nuam hi. Topa aw, ka siang ua hong om in. Nang tawh tonin pai leng bangkim ah muanna Topa na omna nuam hi. Ute naute, tuni-in ah nakpi tak lungdam hi hang. Pasian adingin nakpi tak na sem hi hang. I mi sate adingin nakpi tak na sem hi hang. Tuni-in nang le nang na kipak ta in. Late 37-na, Topa sungah lungkim in. Nang le nang kipak ta in a cihna hi. Tua hi leh na deihna hong pia ding hi ci hi. Delight thyself in the Lord. Topa sungah nang le nang kipak ta in ci. Nang le nang na kipak ta in tuni-in ah. Bang hang hiam cih leh na lian khat na sem hi. Na lianpi na sem hi tuni. Tuni val a i nasepna a lian om nawn lo khat in ka lamen hi. Tua manin a nakpi tak lungdam hi hang. Pasian minthanna ngah ta hen. Nang na omna lian, nang na omna nuam hi Topa aw, ka siang ua hong om in. Nang tawh tonin pai leng bangkim ah muanna Topa na omna nuam hi. Topa, nuamsa takpi ung tuni-in ah. Na tungah ka lungdam hi Topa aw. Tuni-in ka mi ka sate uh adingin Topa na tampi ka sem uh hi. Amen. Tuni-in Topa na gam adingin na tampi ka sem uh hi. Hih ciang mah hi ko sep theih. Hih ciang mah hi ko piak theih. Topa, nang kiang tun tak ciang, nang khut sung tun tak ciang, nangma kiang tun tak ciang, na lamdang a piang ahih manin Topa, tuni-in na lamdang a tuntunna na lamdang piang ta hen. Na lamdangte in sulzuih ta hen. Na lamdangte puakkham ziahziah ta hen. Amen. O Topa, lungdam ung. Ka biakpiakna uh a lungsim, ka biakpiakna uh a siangtho hong sansak na hih manin Topa, nakpi tak lungdam ung. Ka zak uh kammalte hong lungdamna kong ko hi. Kal khat sung tawntung thupha hong pia inla, na hoihna tawh hong masuan ta in. Na minthanna tawh hong masuan ta in. Amen. Na vangliatna tawh hong masuan ta in. Amen. Topa, lungdam ung. Tuni-in ah nangma min tawh ka hihna ka piakkhiatna uh le nangma thu nungta ka kikupnate uh ahi zongin, sakna, teci panna, ka hihna bangkim uh Topa, nangma minthanna mimal kim tungah hong tung ta hen. Na hoihna, na phatna in Topa Pasian, na tate ompih tawntung ta hen. Tuni ama biakinn siangtho sung zuan a hong pai mi siangtho note khempeuh tungah ahi zongin, online pan a hong kikhawm mi khempeuh tungah i Topa Jesu Khrist hong hehpihna thupha, Pa Pasian hong itna thupha le Kha Siangtho makaihna, cihtheihna, angvanna in tu le tawntungin note khempeuh tawh omkhawm tawntung ta hen. Amen. Amen. Halleluiah. Hong it ing cici nawn ken, i sepkhiatnate